Kasi tur pais un biaha mas. Nos ta un isla di e chènsnan pèrdí, pasobra nos tabata kana dilanti. Ruba a bisa ku den 6 luna di nan ta kla. Ya nan a lanta nan agentschap, nan tabata bezig ta buska hende. Sint Maarten tambe a bisa nan ta sigui riba dje, pero na Jamaica, Barbados, tur e paisnan tine. Si bo wak e kosta Latinoamerika ku ta serka nos, Colombia, bo, Mexico, ke men mayoria pais ta sigui. Merka, ku tur e pais bo bisa hopi konservativo, a sigui. Canada a sigui. Hopi dje paisnan ta hasta bai mas leu ku nos a proponé. Nos a proponé netamente e cannabis medisinal, ke men esun ku bo no ta bai haltu di dje pa bo puse pa tur e produktonan. Hopi dje paisnan hasta ta legalisá esun ku nan ta huma pa nan bai haltu. Nos no bai asina leu, nos a bisa just esun ku bo por usa pa remedi. Anto bo ta mira hende ta traha bon di dje, hende ta traha krema di kara, krema di kutis, produkto pa maser ora bo tin doló, produkto di kabei, ta tur sorto di produkto. Di e blachi ku konan ku ta sobra, nan ta traha paña, nan ta traha blòki pa traha kas, ke men ta tur sorto di produkto ta wòrdu traha di dje. Mundu ta sigui bai, Kòrsou ta keda riba, laga nos bisa, un pida masha chikitu den mundu keda drai den otro i no ta progresá. Ta p'esei nos ekonomia promé ku COVID tambe ta tin sigur un 20 aña pará ketu, pasobra tur kos ku bini nobo nos ta bai kontra. Despues ora ku e barka pasa, e ora nos ke bai traha e lei, ma ya kaba tur e invershonistanan ku ker a bin Kòrsou, poko poko nan ta bayendo e otro islanan rondó di nos. Ke men ya, ami no sa mas kiko tin ku splika, pasobra un bia mas mi sali splika, tur sorto hende ta kuminsá ataká bo, splika tur sorto kos kens, siendo ku ta un proyekto ku mundialmente nan ta hasiendo.